Peb ua lub neej nyob, tus neeg nyob ntawm yus ib sab yus yeej tsis xav pab thiab yeej saib nws tsis muaj nqis. Tab sis yog ib hnub twg tus tib neeg ntawd nws tag txoj kev ua lawm ntshe txawm koj yuav hu yuav caum los ntshe nws yuav tsis tig rov qab los hlub koj. Peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, ua los ua niam txiv nyob ua ke, ob leeg tsis xav ib yam, ob leeg xav tsis sib xws. Kuv hais tias kuv qhov thiaj yog qhov yog, koj tias koj qhov xwb thiaj li yog qhov tseeb. Sib cav sib ceg, tej me tub me nyuam tsis paub nyob hauv tsev tag nrho li los yog vim yus ib niam txiv tsis txawj sib hwm, ib tug tsis nyoo ib tug nkaus nkaus xwb. Xyov lub neej no yuav ua li cas li. Kuv mas qhuas hais tias kuv heev tshaj, koj mas qhuas hais tias koj xwb thiaj li haib dua. Koj hais tias vim muaj koj thiaj li muaj kuv, yog tsis muaj koj ces ntshe kuv lub neej yuav nyob rau tsaus ntuj nti. Tab sis mas qhia rau peb sawv daws paub tias txawm li cas los ib tiam tsuas muaj ib zaug xwb rau peb yug los ua neeg nyob rau ntiaj teb no. Txawm yuav tsis xav sib ncaim los yog ib hnub twg txog caij sib ncaim lawm ces ntshe yuav tau sib ncaim. Txawm yuav tsis xav mob siab los ntshe yuav tau mob siab. Es xav kom peb txhua txhua leej sib hlub sib pab mus kom txog hnub laus laus. Xav kom peb nyob ua ke ua zoo tshaj plaws rau tus tib neeg uas hlub yus. Ib hnub twg yog tsis muaj nws lawm es yus thiaj li tsis tu siab thiab yus thiaj li tsis khuv xim lub sij hawm. Tsawg tsawg leej xwb uas thiaj li ua lub neej nyob tau kaj siab lug. Tsawg tsawg leej xwb tus niam thiaj hlub tus txiv, tus txiv thiaj li hlub tus niam, ob leeg thiaj sib hlub. Feem ntau ces yeej tsis tshua sib pom tias qhov ntawd muaj nqis li. Hlub tus tib neeg ntawd os mog koj thiaj tsis khuv xim nws.